сахьабиех хилла иза, беркате йолуш, Дела реза хила цунна. Ӏукъбат йоӀ ю иза, и Ӏукъбат Дала шен неӀалт аьлла, Дала къинхетамах генаваьлла хилла, элчанна, Ӏалайхиссалам, уггар дукха зенаш дина хилла волу Делан мостагӀа ву иза, Ӏукъба, оццул чӀогӀа Делан мостагӀа хилла волчу цу хӀусамера, цу стагах хьаяьлла йоӀ Умму Кулсум, радияллаху Ӏанха, Дела реза хила цунна, уггар дика хилла йолу сахьабиш хилла. Цо элира: «ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча шена хезна ма вац, «يرخص في شيء من الكذب إلا في ثلاث». Кхаа хӀуманна бен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делла хааделла дацара шена пуьчаш биттар магош. Оцу кхаа хӀуманна магадора цо. ХӀун дара иза? «والرجل يقول في الحرب». ТӀам тӀехь стага аьлларг, хьалхо вай билгал ма-дарра, тӀам тӀехь хьайна кӀелхьарвалархьама, керста стаг мостагӀа валахь, и стаг левархьама, церан ойла харцдийта, царна юкъахь шубхӀат йоьлла, иштта биттина болу пуьчаш оцу хӀуманна магадора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта бусулбачу нахана юккъахьа, «الرجل يصلح بين الناس», нахана юккъахь барт беш волу стаг а. Хьалеме бусулба нах. Нахана юккъахь барт беш волчохь пуьчаш битта мега аьлча, иза чӀогӀа дутта хӀума ду шуна. Цхьа зуда ядийначохь стаг воьдий, хӀара стаг иштта ма ву, вуьшта ма ву боху буьтуш болу пуьчаш, уьш аьшпаш пуьчаш бу шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, и маслахьат дац шуна иза. И маслахьат дац шуна, цхьана наха шаьш цхьана хӀуманна юккъе воьлча, хӀокху стагал чӀогӀаниг вай вац, хӀокху стагал везниг вай вац хӀара бохуша, цуьнгахь дан доцуш долу куьчаш дийца. Хьалеме бусулба нах, маслахьат дара, хӀокху стаг и дика лууш аьлла дара шуна аьлла, дӀахьовза дара я. ХӀокху стаг бохуш долу болх, хӀо юкъахьа иштта ду шуна, вуьшта ду шуна аьлла, керча а ца деш, бакъдолчунна царна хӀума дӀасахьийза дара маслахьатан. Доцург и хӀума дан а доцушехь, дика дерг аьлла, хӀара стаг дика стаг ма ву, хӀокхунна гечдахьара аша. ХӀокху стагехь, хӀара бусулба стаг вара-кх хӀара. Ламаз-мархица, масала, ламаз деш валахь, чӀогӀа дика ламаз деш вара-кх хӀара. Цуьнгахь доцуш долу хӀума а ца дуьйцуш, и хӀума тадеш долу хӀума маслахьате дерг къамел дара, эцу юккъахь жимма доцург аларх пайхамар, Ӏалайхиссалам, рухсат, аьтто бинера, мегар ду аьлла. ТӀам тӀехь вай билгал дира муха мегар ду. КхоалгӀаниг: «والرجل يحدث امرأته والمرأة تحدث زوجها». Майрачо шен зудчуьнга, зудчо шен майрачуьнга дуьйцуш долчу къамелан юкъахь, шаьш дисинчу хенахь вовшийн хьосташ, цаьршинна деш долу къамелан юкъахь пуьчаш магийнера цо аьлла, яъни. Эццахь лууш дерг хӀун ду? Стаго шен зудчуьнга, масала, цуьнга хьостуш, хаза деш долчу къамелехь, масала, олу цо дуьнен тӀехь массарал дукха езаш ю суна. СубхьаналлахӀ, ца хила ма тарлой, массарал дукха езаш. Я цхьаъ и алахь цуьнга, цунна томехь дерг алахь, хьайн мел йоцу хӀума цунна дӀалохьа. Яъни, и стигалахь бутт хьуна белли ас алахь, субхьаналлахӀ, ахьа лур ма бац, хьан ма бац и бутт. Делахь и матто хаза деш долу къамел пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаза къамел бозбанчалла санна ду-кх аьлла. Хаза хир долу къамел дехьа хьайн зудчуьнга. ХӀай дагӀий саг, цхьа йоккха дашо гӀала елира сан зуда хьуна дӀаелла. Я хьуьлла стигалара хьакхетта болу малх, хьо тахана Ӏуьйрийна хаза самаяьлча, хьуна къегина моьттуш ву со, хьо кхуза яцахьара, кхоьлина хир дара вайн. Ой, иштта цхьа хаза дешнаш, муьлхха а цхьа цунна томе вала, хазаллица къамел дара, уьш бакъ дацахь, и тайпа долу хӀума магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча стага зудчуьнга, зудчо саг шен хьостуш, иза оцу юккъахь дуьйцуш долу хӀума, и баккъал дацахь а, мегаш ду, мегаш дац. Зудчо ша цхьанхьа яхана хьаеача пуьчаш боттар и дац шуна иза, валлахӀи. Уггар боьха хир йолу харцо ю шуна иза. Я и стаг цхьа карзах ца валийта йолу ша, ша шен цхьа гӀуллакхе яхана хьаеача и стагана и билгал ца деш ша яхана меттиг. Я стаго шегара оьшуш долу хӀума зудчо аьлча, цунна бакъо йоцуш пуьчаш биттинехь, уьш дац шуна уьш. Вовше маслахьате бовлархьама, томе бовлархьама дуьйцуш дерг ду иза.